cuɔ̱ŋ mɛ. Bible mɛ lut mi la cual kɛ talking Bible, lat audio Bible, lat jɛ kɛ jɔw. Lut di yɛ lɛ kɛ wäär, di yɛ lɛ kɛ cäŋ däär, ci min ca lar mi naan. Kɛ wut ɛmɛ kuɛn wut ɛ cɛ nyaadä. Dɔ̱ŋ dee yɛ la̱r riet kɛn mi te rɛy Bible kä. Ɛn kɛ dee kɛ Moses ɛ dɔr. Wut ɛ kɛn mi kam kɛ jɛ ɛ gua̱n thuk dee ni Jethro. Kɛ dee kä Moses, mëë kam kɛ Moses, mëë thuk Moses jɛ gua̱n thuk dee ni Jethro. Rɔ Bible mɛ, rɔ nɛnɛ bä kam ti nyaadä. Rɔ bɛ det Kuoth, rɔ bɛ kɛ yɛn kɛ kɛ. Amen. Yɛn ji̱ muc ni diaal, diaal go̱o̱r bɛ ka cor bun thil cɔl. Ɛn ram ŋäc jɛ ti kɛ muc ni a cor gua̱n guamɛ. Bɛ bɛ muc bɛ kɛ guamɛ. Kɔc kɔn di̱t, ɛ? Ɛn ram ŋäc ti kɛ muc. Kuan ɔ pam piny a. Ala program nan cɛ thuɔk. Ala wä ta.